Ancor, Bon. Ancor. Bon. Oke, lagi sofa. Oke, wah. Kar, oh. Suarana, dâ' iyâ rè suarana. Kemarin mangan nggak sih, nggak apa-apa. Sofa, sofa. Baca, Pak. Baca, Pak. Toron nyambut dulu. Bapaknya nyeger elong, ah. Nyeger elong dulu, ah. Bukan salah, Duk. Bukan salah, Duk, no. Ini kan kena lagi. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Tor, yuk. Sudah punya HP nih, Mas. Tahu jam datang, tahu jam betelur. Makin 6 bulan libur sampai dengan libur aja. Dan berjuku, mulai dari tembus, cerita ngiding dul. Oh, terima kasih, Bos. Terima kasih, Bos. Langkong, Bos, lagi lengak, Bos, itu. Cengkok lem-lem lagi kele bener ya, Bos. Marlboro. Iya, iya, sakalangkong, Bos. Anu, Nak. Buh. Tokang ngarabet, tokang ngocol, bener, Pak. Duh, rembang, na'. Iyâ, iyâ, iyâ. Siap, buru main beri plastik dulu, ya. Apa yang ini, Bang? Ter, ter, ya, ya, selamat, Nak. Selamat, selamat, hati-hati. Kalau mau cetrok, kalau dia ngajak ketemuan engko'. Ya, maksudnya, ini siapa ini? Hah? Ini siapa ini? Andino nenga. Aduh, aduh, aduh. Gosek, gosek. Gosek ya, taya. Hah? Ini siapa? Kok, Bun? Ancor, Bun. Ancor. Bun. Oke, lagi sofa. Oke, Wak. Kar-kar. Suarana, dâ' iyâ rè suarana. Kemarin mangan nggak sih, nggak apa-apa. Sofa, sofa. Baca, Pak. Baca, Pak. Toron nyambu ghâllu. Bapaknya nyeger èlong, ah. Nyeger èlong, ah. Bukan salah, Nduk. Bukan salah, Nduk, Nduk. Kena lagi. Nyambu ghâllu. Ma' tèla ngaku madhu, yu. Ya, bân, anu, anu, Arè sè anu, borok, borok, ya, ya, si putih, si putih. Masih matè orèng sè anu, tengah ampun. Aduh, ta' nyapo' dia. Ta' nyapo' kita kan kok. Oh, pengalaman. Wah, belu-belu. Iya, belu-belu. Belu. Bo, yo, col ya, arè kana. Bo, caca malolo. Yâ, Col, bârâmpa kalè ma' kuning duwâ' video, Ji? Iyâ. Aduh, neka. Neka. Bahaya, yâ. Iyâ, Bos. Salam. Ah, terus? Oh. Malolo. Yatin, yatin. Yatin. Tren bedin sapa? Ta' nyapo', Bu. Ta' nyapo'. Sapa, yu? Duh. 46 rèya. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Mbak Osni. Nyaman mon neng mobil, betul. Wah. Berapa? Cator, ya. Apa, Bro? Bos. Biar kok, Bos. Arè bânnè bârâmpa arè la, arè. La, la, jhâ' contot, Kak. Bârâmpa arè la. Sampè' ka ollè sabulân. Iyâ, iyâ, dhâggi', Kak. Dhâggi', dhâggi', dhâggi'. Kènong kènèng korpah ya, nah. Tadâ' sakalè. Ayo. Lagi ngataki dengan ro. Malah laku pagi goreng ini. Kawa, kawa. Robung lala', coba. Dul, kamul, Dul. Wah, besok kau dalam. Wah, muncul laos. Oke, kor terros. Belu lèma. Kor terros, belu lèma. Kor terros. Belu, belu. Kumaha, tambah, langsung aja. Ih, labu, ih. Oh, dah. Jhâ' ta' jago itu, ya ampun. Tekan berapa jauh, Seth? Beri, beri sekitar di malam, aku siang pelotong. Betul. Ini, Mas. È attas, Bu, bâdâ tong, Bu. Din, anu, bintang tamu. Bânnya' sèttong ghun bâri' rèya. Ini Luna Maya. Tangis, rowa. Aduh. Aduh.